Neng Lela. Sebaiknya Neng pulang malam ini, pulang deh ke rumahnya Babe Lani ya. Iya, Bang. Lela juga nggak enak lama-lama di sini. Iya, kalau Bang Deddy sebenarnya sih Bang Deddy seneng kalau Neng Lela ada di sini. Seneng? Masa sih? Iya, beneran seneng. Iya, tapi kan nggak enak aja sama tetangga, Neng. Terus kalau misalnya Lela nggak seneng, Bang Dede nggak seneng juga? Ya tergantung. Kalau Neng Lela suka. Yang baru hilang. Iya. Luar angkasa. Gak bisa nyebut lo ya. Apa? Aliens. Tuh. So tau lu ah. Makanya lu nonton TV. Mau nonton di kelurahan. Tangan lu giniin. Iya. Nah, lo ngerpet mulu ah. Aduh, jangankan gunung kudaki, laut ku seberangi. Ini komplek aja masih pusing gua nyari Neng Lela. Ah, mana? Hah? Rohmat. Roy. Iya, Roy. Rohmat lagi lo. Gede kalau? Ngapain lu nanya sama gua? Nanya sama emaknya dong. Ah, Bukannya emaknya udah meninggal? Innalillahi. Maaf ya. Maaf ya. Jangan gitu lagi lu. Iya. Ya udah kalau gitu kita ke rumahnya Bang Dede aja yuk. Jangan. Gantian dong. Tadi kan lu udah nanyain ke gua udah jawab. Dede jangan ngomong gitu dah, mendingan dah. Bener. Sekarang kita ngomongin anak lu. Bagaimana kalau anak lu ntar ditemuin sama anak gua si Rohmat, terus anak lu gua kawin? Oh, kalau anak gua ketemu, Iya. kawinnya sama lu. Iya. No dikit, modal sono dikit. Iya. Ada. Tampang lu punya modal berapa? Bener-bener sama anak gua. Ah, enak aja kalau ngomong. Maksud gua biar kawin sama Rohmat. Kan gua udah bilang, gua gak setuju. Apalagi sama lu. Tadi kalau dia mau sama gua nggak Badan gede. Bleh. Bales lu. Sekarang gua mau nanya, boleh kan sama Miranti? Boleh dong, Bang Roy mau nanya apa? Miranti lihat Neng Laila nggak? Ayang Laila. Itu lo anaknya Babe Lani. Kenapa Iya. sih? Ya itu, makanya dia tuh lagi dicariin sama babe mertua. Maksudnya minggat gitu? Mungkin. Mungkin. Mungkin nervous ngeliat Miranti. Aduh. Udah yuk, kita cabut yuk. Iya, Rif. Salam. Roy. Rohmat. Roy. Nggak bisa diajak bersama sih jadi orang. Aduh, Bapak. Kring. Lu lagi diurut, Kring, jangan ketawa mulu, kenapa sih? Sabu siapa yang ketawa, sakit tau lu. Gua pikir lu ketawa-ketawa dari tadi. Gas, gas. Gas, Bu. Gas. Gas, gas. Aduh, nyari gas di mana tengah hari bolong begini? Gas, gas. Nah, ini dia. Gas, gas. Gas. Eh, Digas, Pak. Oh iya dong, masa beli tahu yang isinya berat tapi murah deh. Berat tapi murah. Oh, Ada sih, Pak. Ah, iya. Pasir. Oh, masak pasir. Gue mau masak lu sangke bangun rumah. Ada ya pokoknya ya. Ada. Perasaan gue lu yang jual roti pagi-pagi ya. Iya, Pak, bener. Wah, hebat. Ulet juga lu kalau begitu. Bang Opi kemana sih nyari gasnya? Bang nyari gas doang aja lama bener. Namanya lu siapa? Firman, Pak. Firman ya. Ganteng! Lah, kemarin jualan roti, sekarang jualan gas ya? Iya, Bu. Tante. Gitu dong, makanya jangan Bu, tapi Tante. Catet ya, Tante. Iya, Tante. Ah, ganjen lu. Gua amat ah. Bagian abang ngapain sih di mana lama-lama? Iya, gue mau ajak Firman bisnis. Bisnis apa ya, Pak? Ini yang gue lagi pikirin, bisnis apa kira-kira? Tapi sambil dipikirin, Pak. Ah. Jadi gak beli gasnya? Ah boleh, tapi sekalian pasangin ya. Ya, Nih, sip. Saya beliin yang bersih deh, Pak. Mana? Sip. Penuh. Sip. Ini ya? Ah, masuk aja ke dalam ya. Permisi ya, Pak. Iya. Mau dipanggil Om sekalian? Oh, nggak usah. Saya sih iya. Bisa Pasangnya aja lama ya bercanda. ganteng. Kalau bisa 2 jam. Rojak, makasih banyak ya. Sama-sama. Bang Dede, udah cepat sembuh ya. Amin. Kring. Udah mendingan belum? Segeran no badan gue. Ntar malam kan gue persiapan bikin ketoprak. Udah tahun diri ketoprak gue gerobaknya baru no. Beli di mana, Kring? Nganjuk. Iya. Ya udah kalau gitu, gua nganterin Pak Rojak dulu balik ya. Iya. Yuk. Hati-hati, No. Iya. Udah beres ya, Mbak? Iya mas. Maaf nih, Mbak, kalau nggak salah Mbak ini anaknya Babelani ya yang tinggalnya nggak jauh dari sini. Iya betul mas. Ngomong-ngomong, kok mas bisa tahu saya ya? Ya, pernah lihat aja. Oh gitu. Yaudah, Mbak, saya permisi dulu ya, udah beres kok gasnya. Makasih ya mas. Ya, sama-sama. Gedung. Gua akan bikin kacau daerah ini. Ada yang teriak minta tolong. Ada kebakaran kayaknya ini kalau gue denger. Walaupun badan gue masih pegel-pegel, gue mesti nolongin nih. Bismillahirrahmanirrahim. Mati kau superhero! Gas, gas! Lagi aja nih. Gas! Cuma teriakan gas ya? Gas, gas! Ya, Bu! Gas, gas! Gas! Lu mau jualan gas sama jalan-jalan doang sih? Bang, gas bang. Bacot gua peserak, belah. Nih, bang, isi gas bang. Oh iya, Bu. Ya, Bu. 20.000. Bentar ya. Dagang perempuan ditimpalin. Dasar lu. Ya. Kasih ya. Iya. Yuk, kasih. Lumayan. Hei! Lu kagak denger gua teriak barusan? Denger apa ya, Be? Lu bisa jadi kagak denger, lu kenceng banget. Gua mau beli gas. Kagak denger, Be. Perempuan lu layanin, giliran gua juga pura-pura kagak denger. Dan terus sana tuh. Iya, Be. Yang ada isinya. Ya iya, Be. Masa yang kosong? Ini kosong. Lu gua juga tahu, ayo. Nih Del, kita kan kenal sama Jelani, babenya si Lela. Kalau dia tahu Lela di sini kita nggak laporan, ntar kita kesalahan. Gimana bang? Kan gua kagak nyuruh dia kemarin sendiri bang. Kagak diundang, kagak diantar juga. Nah, lu sangka si Lela jelangkung. Pokoknya ntar sore gue mesti anterin Lela ke rumahnya. Terserah abang deh. Tapi kalau ngeliat si Lela bang, Nah. aku jadi inget gue dulu. Pernah kan tuh jumalin sama Babe, gue inget ke rumahnya Wasamiah. Wah, nostalgia zaman jebot. Lelanya mana sekarang? Ada tuh di dapur ngebantuin Dede. Katanya sih pengen ngebantuin jualan Dede ketoprak ntar malam. Oh, ya udah pokoknya ntar sore gue anterin deh si Lela ke rumah Jelani, ya. Neng Lela, sebaiknya Neng pulang malam ini pulang deh ke rumahnya Babe Lani ya. Iya bang. Lela juga nggak enak lama-lama di sini. Iya, kalau Bang Dede sebenarnya sih Bang Dede seneng kalau Neng Lela ada di sini. Seneng? Masa sih? Iya beneran seneng. Iya, tapi kan nggak enak aja sama tetangga Neng. Terus kalau misalnya Lela nggak seneng, Bang Dede nggak seneng juga? Ya tergantung. Kalau Neng Lela suka jengkol, Bang Dede kagak suka. Soalnya rasanya aneh. Sama dong bang, Lela juga nggak suka sama jengkol. Kalau pete Neng? Kalau pete dikasih sambal terus ikan asin enak tuh bang. Waduh, Bang Dede jadi lapar apa ngiler malahan. Sama Lela juga lapar. Bang Dede, Empok Lela. Ya? Di ruang tamu ada Bang Aris sama Kak Miranti bang. Oh, Bang Arif sama Kak Miranti nyari siapa? Nyari Bang Dede apa nyari Neng Lela? Kalau sih, orang nggak tahu bang. Ya pasti cari Bang Dede lah bang. Saya cari Laila sih. Kan ini rumah Tante Dela. Oh iya. Yaudah Neng Lela, tolong terusin nih goreng kerupuknya. Oh iya, yaudah sini biar Lela aja yang terusin ya bang. Iya. Minyaknya ada di sini nih kalau kurang. Oke. Oh. Iya. Saya bantuin ya. Enggak usah, Im.